бүгін Алланың қалауымен тағы да бір су жаңа Hyundai Elantra автокөлігін алдым. Бірақ бұл көлік өзіме емес, менің жаныма ең жақын адам, бауыр етім, туған ағама сыйлаймын. Жазда семейге барған кезде, ағам әзілеп 30 жасыма, яғни 2 жылдан кейін машина сыйлашы деп ойнап айтқан болатын. Енді бүгін Алланың қалауымен араға 2 ай ғана уақыт салып, осы жап-жаңа машинаны алдым. Бұйырса, Астанадан семейге қарай жол жүреміз, сюрприз ғып сыйлайтын боламыз. Видеоның соңына дейін көріңіздер. Біз семейге жеттік аман есен. Ағамның қазіргі теуіп жүрген машинасы, қазір енді сыртқа шығарып, жаңа машинаны сыйлаймыз. Сыртыңнан жамандаса біреу сені, алданбай сөздерінен нарланатын. Бауыр деген бір әлем ауыл бөле, бауырларсыз жүгінде ауыр демек. Әр бауырдың амандығын тілейік, өмірде